Пулас специалистсене садикренех хатӗрлеме пуҫласшӑн ӗҫ укҫине те ӳстерсе пырас тӗллевлӗ. Кун пирки «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче сӑмах пычӗ. Унта «Раҫҫей ялӗ» проект епле пурнӑҫланнине ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа сӳтсе яврӗҫ. Вӑл ҫак проектӑн регионти кураторӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ял хуҫалӑх министерствин те Раҫҫей ялӗ проектӑн та тӗллевӗсем пӗр: ял тӑрӑхӗсене аталантарасси, агропромышленноҫра тӑрӑшакансене пулӑшса пырасси. Ку тӗлӗшпе 2022 ҫулта ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ Сергей Артамонов министр. Ҫакна кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх продукцине малтанхи ҫулпа танлаштарсан 17% ытларах туса илнӗ. Кӗлете пӗр миллион та 6000 тонна тӗш тырӑ кӗртсе хунӑ. Ҫу кӑлармалли культурӑсен тухӑҫӗ те нихҫанхинчен пысӑк пулнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх тӗрлӗ грант, субсиди парса хавхалантарать. Республикӑра ҫак пуҫлакан фермерсене пулӑшса пырас программӑсем те ӗҫлеҫ. Грант парас енӗпе те ку пӗтӗм программа ӗҫлесе пырать. И пӗлтӗр ӗнтӗ республика шучӗнчен укҫа ытларах уйӑрса икӗ хут нумайрах ҫак фермерсене пулӑшма май килчӗ. Кӑҫал та ҫавӑн пек пуласса шанса тӑратпӑр, укҫине уже пӑхса хӑварнӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарассине те пысӑк тимлӗх уйӑрнине пӗлтерчӗ Сергей Артамонов. Ку тӗлӗшпе ҫӗршывра ятарлӑ программа ӗҫлет. Унпа усӑ курса ҫынсен пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма, социаллӑ объектсене юсама е ҫӗннисене тума, инженери коммуникацисене хывма, ялсене хӑтлӑх кӳме пулать. Сӑмахран, кӑҫал ҫак программа пулӑшнипе Сӗнтӗрвӑрринче ҫӗнӗ шкул хута ямалла. Унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ тата Канаш тӑрӑхӗсенче пӗлӳ ҫурчӗсем тума пуҫламалла. Ку программӑпа юлашки ҫул кӑна пин ытла тӗрлӗ проект хута яма май килчӗ. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ача сачӗсем строить тунӑ те, шкулсем те, ФАПсем те, ҫулсем те тата ыттисем те. Ну, инициативӑллӑ бюджетировани те пӗрне халӑхра ҫак проектсемпе пин яхӑн проект пурнӑҫа кӗртме май килчӗ. И пурӗ пӗрле ял тӑрӑхӗсене аталантарма ултӑ миллиард тенкӗ ҫурӑ хыснара уйӑрса хӑварнӑччӗ, ӑна пурне те ҫак проектсене ӗҫлеттерсе ярса укҫине ӗҫлекенсем патне ҫитернӗ тесе каласа хӑвармалла. Пуласлӑх ҫамрӑксенче вӗсем ялта ӗҫлеме, пурӑнма юлмасан аталану та пулмӗ. Ҫавна май ҫитӗнекен ӑрӑва тимлӗх уйӑрни пӗлтерӗшлӗ. Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, кӑҫалтан пуҫласа ялти кашни ача садӗнчех агролаборатори йӗркелесшӗн. Шкулта вӗренекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Агрокласра пӗлӳ илес текенсен йышӗ ӳссе пырать. Аграри университетне вӗренме кӗме пӗр вырӑншӑн ултӑ-ҫичӗ ҫын тупӑшать. Темиҫе ҫул каялла ку тӗлӗшпе лару-тӑру йывӑр пулнине пытарма кирлӗ мар. Паллах, ҫамрӑк специалистсене яла илӗртме тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи сӗнмелле. Вӑтам ӗҫ укҫи пирӗн отрасльте 35 пин тенкӗпе танлашрӗ. Паллах, вӑл экономикӑран кӑшт сахалрах пулӗ, но эпир хӑвалса ҫитсе пыратпӑр икӗ районта, Шупашкар районӗнче тата Улатӑр районӗнче ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи пысӑкрах экономикӑра ытти направленисемпе ӗҫлекенсенчен. Шанса тӑрап 2023 ҫул, 22 ҫултан лайӑхрах пулать тесе ял ӗҫченӗсемшӗн. Ну, кунта, паллах, хамӑрӑн та тӑрӑшса ӗҫлемелле. Патшалӑхран пулӑшу илмелли майсем 70 ытла программа кӑҫал та вӑйра пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Янгалакова.